Üzerine sürekli vurguluyorum. Şimdi sizde uyku apnesi var, horlama var ama asıl uyku apnesi var. Görüntüden belli. Zaten iki arkadaş gelmişsiniz. Dedim ki sizi alalım, siz daha ağırsınız. Neden? Görüntü tam uyku apnesi görüntüsü. Genetik faktörler de burada çok önemli. Yani sizin morfolojik yapınız, yani boynunuzun kısa olması, kalın olması, bunlar da uyku apnesinin hasta profilinin görüntüsü. Böyle olduğunuz için apneye giriyorsunuz. Apneye girdiğiniz için böyle oluyorsunuz. Yani aslında yumurta tavuk hikayesi. Ne oluyor? Yeteri kadar oksijen almadığınız için bölgesel yağlanmalarınız da artıyor. Boyun bölgesi, bel bölgesi. Şimdi bunlar hepsi birbiriyle bağlantılı. Ancak burundaki probleminiz, bunun nedeni sadece tek başına değil. Burnunuzda bir problem var ama bu sorun sadece burundan kaynaklanmıyor. Kaynaklanan damak bölgesi var, küçük dil bölgesi var, dil kökü bölgesi var. O yüzden de her aşamayı değerlendirip ona göre tedavi planlamak gerekiyor. İkiniz de belki benzer şikayetlerle geldiniz ancak size başka bir tedavi protokolü, size bir başka protokol uygulamak zorunda kalabilir.